Tuliram Ronghang thilo ma thilo pu kacharchong pon kavethe. Son lo pusi pachinilo don mantu. Hum 11. Hum 11 aring nangtum chihutlo. Lapen ke order klempo. Lapen nanglitum amen nangchipinoi. Neli pherere pin pen arjap thip pen nangtum mesen lang kejunji avarsai neli nangpiponpo lapen akam ta nangtum klem. Don mangli atum tovar dak. Tovar dak kenangji dopik. Laso tovar lapen ke ako mo pen hala Vincent Kro kehai APHLC pen vang pen BJP along klem rappet lang. Lasi dak non dobom ta. Dak ke PRF along le, Proposed Reserve Forest along le. Lasi nangliphan ta nangpachinilo pini rat athengno si, laso proposed forest along le ta nangtum aphan longle apatta nangpipo pusi neli pachinilo don mangli. Dam nangnelo, longle apatta akejoi pensi nangpiji. Akejoi pen, pherere pin pensi neli longle apatta nangpi don mangli. Ho Manipur pen kevang a-Karbi atum ta pachini nang. Tuliram Ronghang ke pherere pin pensi longle apatta pi don mangli te minglong asap long te. Purthimi akemang. Nelitum ningkan isi angbong si lakh isi apatta pidet don mangli atum. Inglong aso atum aphan. Non MP akehai aphan ilitum choro atum ne. Alangli land revenue neli arpu pidet pen alangliphan sorsa abang do. Sita inglong aso kali pute longle apatta pipe lata file bijoi titi. Patta kipi ta kasorsa dunlo. Dia lata ke duplicate apatta ta ho. Alangtum nilong na pardaplo. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan longle phelang ajakong nangpilo council longdet pen. Land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council pensi neli longle apatta ta nangpilo, nangli longle apatta nangpilo. Sita APHLC kethek kere kachekrong. Amethang si thek nai re nai. Amethang si chok nai pu. Sixth Schedule kethan abangphu atum ke longle apatta keduk kelang aphan akejoi pen kipi ta Phuloni along dharna dodam set set don manglitum. Therak re ma lahai kethan ta. Lahai kethan ta ajoine si pini APHLC atum ta pini alangtum party pen cheo pensi pini BJP nangtum laplo. Kali mana nangtum nangtum. Dak Dhansiri dak kali aphrang Bikram Timung. Alangli vanglo, alangli vanlo prai 3000 bak do. Pini nangtum vanlo 1000 bak do, voters ke 3000 bak do-ikpo. Chu kelong dak ke APHLC 7000 do. Apato lapen nelitum BJP atum longlo 16,000. Non ke 3000 aphrang 3000, 60,000. Non achili dolang 1000 bak dolang. Hula ta prapjin pen nangdunpo pusi neliphan chingki chethanlo don manglitum. Ingnang chekbar apran pedamjui. Lahelo ma Hemprek kehak. Neliphan asonson dak Ojit Timung aphan pen Sing Timung atum aphan neliphan ta me nangplonglo artui kang athiri along. Dola pen pon set set atumi vang purijit me nangplongvek, dola pen nangpon. Tuliram Ronghang thilo ma thilo pu kacharchong pon kavethe. Ekdom kachiru pon neli hem angden ke netum habe ta habe neli pu ke. Neli po ke rong asar master ra master. Neli hem angden along de ako kachiru pon abisi po thilo ma thilo Tuliram Ronghang pu. Lale me nangkeplong. Ho dak me nangplong damlo thiri along. Amat neli phi abang nangpulo. Ko sangtar chelang tha po nang ta Karbi aron bari mateng pen po. Ne bemar ave pin le thang bemar ave phu malaria, typhoid ave, malaria keso ave jata ave, epok keso ta ave jata ave. Mesen pon ne chelanglelo phi pu amat. Hula neliphan me nangplongvek, nangcharchong ponvek atum, nangcharhe ponvek atum, chiruvek atum. Asopo inut abang ke Langtuk Jangchok ma thilo. Pinso so inut be. Mai Sing Timung pon neli vo karse neli long sekan ma cheradun. Non ke neli long pen khas amonit lo rata. Inut atum ibang lo Khoring hi pu. Neli la bik matum hai APHLC atum vang ahut. Ne keng nangcho-ot lang kalanglo aphrang nelitum si kacharchong ponlo me plong damlo. Artui kang athiri along pu. Sita hula Khoring hi pu abang ke asopo Pukhuri Jangchok ma thilo. Amat hithiru aphi Karbi atum ke kapangthir pu dodo. Kachecham pu dodo. Pangthir nangji, huni kanti kapedam pu dodo. Lasi halaso ahut, parai kapedamji ahut, neliphan dak kerap nangchohang neli 500 pilang. Karbi ahor, hor ebong pidunlo, lapen voti pen hor jun rapetlo. Lasi ne pudunlang. Hei kok hor. Are si nangtum Tuliram Ronghang aphan charchong ponlo, meplong ponlo. Sita Tuliram Ronghang thithelang ko. Lasi Mahatma Gandhi kipu do. Takun vo-ak ahirjuno kipi ke chainong ke thithe da ko khor. Achainong jongsi ingtupik pulote, takun vo-ak atum jong hele thino, chongtung ong puta thithe daji beti. Lasi Tuliram Ronghang ta jara bemar ta avelang ko non ko ke nangditha kereng lang pusi ne pudunlang ra. Atma khali ko. Lasi neliphan ko-an ma bodnam kedo. Ko-an ma iting kevang do hem kachikim do. Tovar tiar de jate do. La-an si monit atum ahirjume nangkepi. Kali ma nangton mari. Lapen ke neli pherere pin pensi lahai nongnam kejut tam atum aphan Guwahati High Court along case pilo, injunction longlo, pini order long pu don manglitum. Latum aphan ke clean chit neliphan nangpi-etlo don manglitum.